Don pass jaga jaga. Idris Abdulkarim on hardship under Tinubu government. Idris release one song now. Ah, he say that title of that thing na Emi Lo Kan. He talk. Emi Lo Kan to the Ebi Lo Kan. He say Emi Lo Kan to the Ebi Lo Kan. So he said this government don, this one pass hardship o, under this He say, our new He say Yoruba, he say Yoruba dem dey shout. Ebi ń pa wá, ebi ń pa wá. Hausa dey shout. Na dangoju say Igbo people dey say e no concern us. No blame them because they don discriminate many Igbo people. How did we get? Bros, you don hear that song? The guy talk o. This guy. He dey call billions, he call billions. He even call Adeboye. Adeboye. Adeboye name. He say during the time of Goodluck Jonathan, say Adeboye come outside say He go give 1,000. He wan do 1,000 work. Work. Like that 1,000 work. Like, 1,000 protest. Protest. Say but now, why you never come out? Wetin do their leg? He come say Nigeria need deliverance now. Say na deliverance. Oh, Jonathan period, you wan do protest for Baba now. You say na deliverance. You know where I take know say this song go go far. This Idris song. After the audio money wey come billion billion, I say 100 million for feeding of dog. No. Meanwhile, no now. Human being dem never chop. I just clap for na him give me ovation for Shakara show 2019. 2019 na dey do election abi? 2019 was election day. Yes. Yes, 2019. Yes now. But they drop billions say na for feeding of security dog wey go guide for how many human being wey dey go vote no chop, na the dog now. People wey carry gun dey guide them, how much be their own salary? I no go tell you lie, this already pass jaga jaga. This one pass. Even this one, see, Idris na one man wey I like. Dey very blunt. E dey tell you, e dey tell you. Look at when they start this matter. See when you don start this matter, look at na now go the thing. That time they shout from Agege to Ojota na 100 naira. 100 naira. That time sef things better. Agege to Ikeja. Agege to Ikeja. 100 naira, and then they complain. Oh yeah. Oh yeah, complain. Go on that bridge na say e dey go Agege. Who dey stay Agege here? Mero go pass Agege before e reach Mero. But if you hear price,